Kadi jih lom neukalon, kadi hai baru uroe nyoe lôn gantoe, izin ya, maaf keu Teungku host, keu mandum. Baru uroe nyoe lôn gantoe gamba lôn, uroe nyoe kadi bajak lom neukalon. Kai tuléh nyang kon-kon. Ka lôn blokir Teungku Agam. Ka lôn blokir, ka lôn bisukan. Ya, blokir, blokir. Oh, göt that gawat neukalon. Pokok jih awaknyan jimita saja bijéh bajeueng beutôi memang. Betul, betul. Luar biasa. Lagèe hana hak lé geutanyoe tapeugah Aceh Merdeka. Di nyoe kai na kai bajak lom nyoe, lom beukheun gamba baru nyoe. Beukheun high profile jih. Oke, terima kasih nyang seueur droeneuh Teungku bunoe, Teungku peue? Teungku Beureutoh ngon Teungku Bahri ya, Teungku Bahri Bengkel. Nyoe kan na relevansi jih nyang ureueng-ureueng tanyong, hana hubungan. Meunyoe meuseu bunoe antara PA ka PA, antara GAM dengan situasi nyan kan saban. Tu ureueng droen saban tu deh. Tapi neutanyong pih, ureueng droen mungkin kan teupeue. Karena meunyoe tagaréh sistem perjuangan dalam prinsip perjuangan, geutanyoe hana kompromi ateueh nan ureueng ka dikeureuja saban ngon penjajah. Tetapi di sebalik nyan, ureueng droeneuh pih harôh neumaklumi, ketika uroe nyoe geutanyoe, walaupun awaknyan 30 ribèe, 100 ribèe, ureueng PA ka PA meuseue jih kan, peureulèe cit tarangkul dan tapeutrang kiban seubeutôi jih pemahaman Aceh Merdeka nyang seusunggoh jih. Peue makna MoU seusunggoh jih. Jadi lheueh tapeutrang, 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 tiep meuthon-thon nyan akhé jih ureueng nyan kan beutôi cit, nyoe geutanyoe kai peungeut. Bukti jih mantong, gubernur dan panglima kai teupeue ureueng nyoe keunong peungeut. Bahkan baru jih hana teupeue. Hana trok ileumèe. Sedangkan lôn 2003, sigohlom 2005 ka lôn teupeue akan dipunoe bak tanggal bulan. Bahkan karena memang pendekatan awaknyan. Awak sipa-i kan ka bangkrut awaknyan, badannya jipeugöt prang ni. Jadi na jih di dalam pemahaman perjuangan Aceh Merdeka, na beutôi-beutôi tamumat ngon prinsip, na beutôi-beutôi geutanyoe watèe tabi pemahaman politik nyoe na bahasa politik, na narasi politik. Sabab narasi politik nyoe oleh musoh han ék dipeugöt analisis jih. Tapi watèe tapeugah prinsip perjuangan, iji teupeue. Beutôi maaf tapeugah. Lam ulèe lôn nyoe dak diphok ku bintang buleuen lôn. Lam ulèe Prabowo dak taphok pih geureuda lam ulèe. Kan? Nyoe kan prinsip geukheun. Tapi watèe ipeugah haba politik, contoh jih pernah ipeugah haba di tingkat internasional, di pat nyan, di Petersburg, di salah saboh kota terbesar di Rusia. Diceritakanlah di sinan na tokoh-tokoh Turki tentang pakiban kehebatan Nelson Mandela. Bahasa politik Prabowo watèe peugah nyan dipujoe Aceh, tetapi nilai perjuangan ureueng Aceh nyan dipeugadôh. Phon dipujoe tapi peugadôh. Nah, toh. Nyan geukheun bahasa politik. Peue kheun lé jih. Saya sebagai presiden, tapi dulu saya sebagai komandan. Hari ini, kheun jih. Uroe nyoe, lam bahasa Inggris peugah apa? Uroe nyoe, Panglima Komandan GAM nyan itamong lam partai lôn. Ilôn pakiban, kan saban lagèe Mandela cit kheun. Tapi, ureueng Aceh, Panglima Aceh, perjuangan Aceh dipeugah keutunggangan politik pencitraan tingkat internasional oleh Prabowo, tapi dingui ureueng Aceh, dingui perjuangan Aceh. Nyan nyang lôn karena lôn ka lôn peugöt, lôn meurunoe ileumèe politik dunia. Jadi watèe lôn peugah bunoe na kalimat lôn, lôn peugah, seubeutôi jih peue urusan tanyoe ngon PA ka PA. Tetapi deungon na PA ka PA, minimal meutheun Aceh han jiiplah lé sipa-i. Nyan kalimat politik lôn. Lôn manfaatkan PA ka PA demi perjuangan geutanyoe. Minimal hana teuatham lé geutanyoe kan. Ka itham lé awaknyan. Nyoe kheun politik. Tapi di dalam prinsip perjuangan, geutanyoe hana toleransi. Tapi deungon bahasa lôn kan. Tanyoe hana toleransi ngon penjajah. Tanyoe hana toleransi ngon antek-antek penjajah. Ngon ureueng-ureueng nyang ka seutôt penjajah. Hana. Nyan prinsip. Tetapi tanyoe bèk taseubut nan. Jadi meunan cit sidroe presiden dipeugah haba di tingkat internasional. Na conference. Conference internasional. Maksud international conference. Na seminar lah maksud. Lôn salah siboh mewakili pejuang Aceh maksud jih. Ha? Lagèe Teungku Fajri di PBB geutamong. Nyan sinan, inan ban Teungku Fajri, kon bahasa politik inan. Nyan bahasa melapor kejadian secara deadline, peue mantong nyang terjadi di Aceh. Tetapi beda sidroe tokoh politik watèe peugah haba jih. Ha? Suak bah dicawa lé phon. Wih, supaya dikuasai lé mimbar nyan, dikuasai lé room nyan, dikuasai lé ruangan nyan, dikuasai lé conference nyan. Nyang geukheun nyan jih nyang ka cukup carông, salah saroh maksud jih. Sidroe Clinton, sidroe Barack Obama, sidroe Putin, sidroe Nelson Mandela. Nyan watèe peugah haba jih hana jak cerita teuntang pribadi jih, hana cerita teuntang nanggroe jih. Nyang dicerita, pakiban jih mandum beupeungaruh ngon jih peugah haba. Bèk salah jih. Na momen-momen politik, na momen-momen prinsip perjuangan nyang tapeugah. Nyoe jih iduek bak ureueng-ureueng nyang utak jih cerdas, memiliki visioner kan, vision jih cukup hebat. Sehingga watèe dibi pemaparan nyan, ureueng-ureueng barokon dideungoe lé gob fitnah lôn, begitu berhadapan ngon lôn langsung iuem tanyoe, ilakèe meu'ah ju. Bang, lôn lakèe meu'ah, ilôn rupanya difitnah lé gob nyoe jih. Nyan di tanyoe di sinan beubeutôi-beutôi watèe berhadapan deungon ureueng peujuang nyan hana lé tacerita bahasa politik. Ka cerita bahasa prinsip perjuangan, meuneumat perjuangan, akidah perjuangan, dan istiqamah di dalam perjuangan untuk tateumé rasa tanggung jawab di dalam perjuangan. Maka kan, na nyoe lôn ka lôn peugah cara lôn bernarasi bak ureueng droen. Karena na neukalon keutat le bak TikTok tadeungoe. Ipeugah haba biasa mantong kan. Karena jih peue nyang jiteupeue ipeugah, tetapi jih hanjeuet dimé pemikiran-pemikiran dunia internasional untuk dipeutamong lam pikiran ureueng Aceh, dibuka penipuan-penipuan, pembohongan-pembohongan, nyoe keu lôn kotak Pandora. Lôn peugah istilah kan. Kekuasaan bertangan besi, kekuasaan tirani. Lalu ureueng peue teuma lé tirani. Kadang cit meunoe ipeucrok leumo keudroe, peue teuma tirani lé. Ha, peue teuma lé kotak Pandora. Supaya jih singoh nyak deungoe nyan peue penjelasan lom. Jadi, tidak tatarik jih. Nyoe keu lôn peugah lôn bernarasi bak ureueng droeneuh. Jadi, uroe nyoe, di dalam perpolitikan sistem lokal di Aceh, nyang uroe nyoe teungoh dipeukaru dan dipeukacau lé Indonesia dengan cara dipeupaki bansa Aceh, salah saboh contoh. Partai lokal nyang na nam boh nyan, nyan alat dipeupaki bansa Aceh. Tapi na ureueng Aceh hana geuteupeue nyan alat dipeupaki geutanyoe. Deungon lahé partai lokal nyan alat sipa-i peupaki bansa Aceh. Sedangkan partai nasional nyan andebru di dalam perpolitikan nasional awaknyan. Jadi setiap pemilu nyan peureulèe awaknyan cuma saboh, pengakuan bansa Aceh 5 thon tiga. Meunyoe pemilu jeuet tagagalkan, nyan hana pengakuan bansa Aceh. Tetapi ka hana mungkin terjadi. Karena dak pih tagal awaknyan deungon na teuntra, ipeuduek aju ureueng-ureueng nyang ditinyok. Lagèe kejadian thon 2000 na deungon nyoe. Jadi persoalan di Aceh nyan, nyan persoalan nyang ka cukup rumit seubeutôi jih. Tapi jeuet diselesaikan oleh ureueng-ureueng Aceh nyang jenius, nyang pengaruh jih luar biasa. Uroe nyoe lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Soe bansa Aceh nyang berpengaruh lagèe Wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro? Hana kan? Kan hana lé. Tetapi bèk neukira hana. Ketika andreuk lôn cok tindakan maksud, atau soe ureueng nyang cukup beuhe dalam tindakan jih, akan berubah pola pikir bansa Aceh nyan. Berarti ka na ureueng cok tanggung jawab. Minimal maksud. Untuk tapeusingkat shortcut ikheun dalam maksud bahasa jih. Tapeusingkat, tapeugah-peugah. Dibeudôh sidroe ureueng dipeunyata droe sebagai pimpinan revolusioner. Kan? Dibeudôh aju, ikeue Meuseujid Raya lagèe tapeugah bunoe. Sedangkan i miyueb nyan na limong droe pimpinan revolusioner. I miyueb nyan diangkat aju wali negara dari tuha peuet negara sebagai penasihat. Hana peureulèe kabinet kan? Karena pimpinan revolusioner dipeugah droe sebagai panglima tertinggi, bertanggung jawab terhadap setiap kebijakan dan masalah perjuangan di Aceh. Sedangkan panglima nyan dipudeb mandum. Hana peureulèe pemerintah pengasingan. Keupeue pemerintah pengasingan? Limong droe nyoe nyang membantu pimpinan revolusioner nyang sifat jih presidensial, apa, presidium, sorry. Presidium arti jih limong droe nyoe punya kepentingan di dalam mengatur sistem pemerintahan, sistem kepemimpinan revolusioner. Akhé jih peue nyang terjadi? Geutanyoe hana le that tateumanyong, karena hana le. Meunyoe kabinet keu le that. Oh, ahli pemerintah sidroe, ahli politik luar nanggroe sidroe, ahli ekonomi sidroe, ka sép. Peunasihat, ureueng syiek geutanyoe. Kiban cara pengamanan jih? Keupeue dak peugah inoe kan? Jadi, bèk neukira bahwa ureueng Aceh nyan hana carông, carông. Uroe nyoe, ilôn cukup yakin dan percaya, akademisi di kampus, ureueng di dayah, nyoe peureulèe tarangkul ureueng nyan. Bila peureulèe tapeugöt geurakan, takirém ureueng, tayue asah aju. Hai, na teupeue droeneuh? Peue Teungku? Beukeun. Peue teupeue nyoe waroe treuk Indonesia ka bubar. Droeneuh ka ureueng neudang. Oh, ho laén teuh ka ureueng Aceh. Ha, di sinan ka meunang tanyoe. Ha, nyoe na teupeue peue lom. Nyoe ubena Yahudi PKI habéh kirém u Aceh. Nyoe peuteuga-teuga droeneuh. Sah-sah mantong kan? Cuma peue lôn peugah tanyoe bak ureueng droeneuh. Nyoe geukheun strategi. Cara geutanyoe bernarasi dan bagaimana ta-hire, hire nyan peue? Tarangkul mandum ureuëng Aceh nyan sehingga na komitmen bersama, the name of the Aceh people itu lah bahasa Inggris. Keinginan bangsa Aceh. The name of the Aceh people. What he want. Peue keinginan jih. Si independen berarti merdeka. Cuma kah hana tapeugah. Peue nan teupeue lé ureuëng droe bahwa lôn ka lôn kirém mandum ureuëng nyang meureumpok ngon Teungku di dayah. Maka ilôn yakin dan percaya awak nyang seurang lôn nyan hana jiteupeue peue teungoh tapeulaku. Makok lôn bela agama, bela agama, lé soe pat icok peurintah bela nyan hana teupat. Nyan salah-salah lagée tapeugah bunoe kan. Salah-salah penumpang gelap tu. Ipeurupa droe dalam TikTok. Bela agama, bela agama, padahai ureuëng peurusak agama. Nyang dibela kon ulama nyang ipoh lé sipa-i, ulama nyang dipeurayeuk lé sipa-i bela. Berarti di sipa-i cit kan? Berarti penumpang gelap. Nyan cara nilai. Saban ton tadeungoe jih, iteunak sipa-i, iteunak polisi, iteunak nyang poh ulama geutanyoe. Nyang ka ditimbak Teungku Abdullah Syafi'i, ditimbak Teungku Bantakiah, ditimbak murid geuh, ditimbak di Simpang Kaka, di Bumui Keupeukeun, Jambo Keupok. Ditimbak ureuëng di lagée Abu Damak Dewi han tabela. Maka deuh takalon uroe nyoe. Deungon lôn peugah haba ngon ureuëng droe tiep uroe. Uroe nyoe minimal na ureuëng barokah hana jiteupeue Aceh merdeka ka jiteupeue. Ka jiteupeue hak droe. Ka jiteupeue hak bansa Aceh. Ka jiteupeue kepentingan nasional Aceh. Ka jiteupeue kepentingan negara Islam Aceh. Ka jiteupeue tentang simbol-simbol Islam di Aceh. Barokon, pakon ada peusalah aneuk miet santri, aneuk miet dayah. Hana geupeurunoe sapeue. Ka hana salah awaknyan. Hana soe peurunoe. Nyoe awak dayah ka na HP sapeue-sapeue. Oh, tadeungoe bak TikTok na geumeudawa ureuëng Aceh merdeka. Ut siuroe nyoe deungoe soe lé peugah haba nyan. Bék ka teueng soe, nyang penting peugah geupeugah. Kan nyan bak aneuk miet. Deungoe-deungoe lhée uroe, siuroe, siuroe. Na sithon. Kan ka peutamah, iji dari haba keu haba, ikheun TOT, training of the trainer. Meusiseu awak tanyoe. Nyang penting tanyoe bék tapeugét fitnah. Nyan peusan lôn keu ureuëng droeneuh. Teutap tanyoe watée tapeugah haba nyoe, talakée hai meusangkira pahala deuh takalon, mandum tiep uroe maudu raja geutem peugah. Dan sangkira uroe nyoe lakée meu'ah bacut beuh, nyoe uroe Jumat. Seandai jih na ureuëng kaya di Aceh, kah, nyang dermawan, hai kaya, kaya that lagée nyan. Geupeugah pengumuman ba uroe Hameh. Singoh keu Jumat, nyoe singoh di meuseujid uroe Jumat. Soe nyang tem jak u meuseujid meuteumé garéh phon jamaah, baréh phon jamaah, baréh phon berarti dikeue that kan. Lôn bi saboh Honda keu ureuëng nyan. Nyan uroe Hameh malam ka trok ureuëng nyang jak duek, jak preh Honda kan. Lôn baréh keudua, leumo lôn bi. Baréh keulhée kaméng, baréh keupeuet, ha, manok, baréh keulimong, ha, péng 20 ribée sapo. Oh, peukheun 200 ribée sapo. Soe peugah hana ureuëng jak tiep malam, oh, peukheun peunoh meuseujid. Ilôn lagée nyang cita-cita singoh meunyoe ka jai capéng. Seuluruh nyan kon cuma ureuëng Islam, meuawak Batak nyang Kristen pih ya pura-pura Islam. Nyan na piké ata nyan lé ureuëng droe. Nyan dak tapeumakmu meuseujid uroe nyoe memang payah tajok péng. Pakriban cara sipa-i uroe nyoe jeuet dipeutaklok ureuëng-ureuëng di dayah dan di kampus. Karena ijok péng kan. Maka lam utak lôn, pakriban cara tapeugah joint venture atau kompensasi tentang masalah Aceh nyoe beuna funder atau donatur atau ikheun, ikheun sponsor atau ikheun investor nyang tem jok péng buleuen nyang tajok keu rakyat Aceh. Peue bah hana patéh? Haba geubeutôi, péng geubi keu geutanyoe. Peue tapatéh lôn sipa-i tanyoe ureuëng Aceh? Kan lagée nyan baru geukheun peujuangan. Maka uroe nyoe hai Teungku meutuah, lambat peujuangan Aceh akibat hana finansial, sponsor, dan logistik. Meunan lé, tetap semangat istiqamah, insya Allah niet-niet geutanyoe nyoe akan geudeungoe lé Allah, menjadi doa geutanyoe bak malam nyoe. Terima kasih, Gus.